Naran Tomé da Cruz, husi Portu Com. Momentu ami observa, hanesan ami nu'udar funsionáriu portu iha ne'e, ami loron-loron observa be atividade ida-ne'e, depois ami haree ninia be hanesan produsaun ba ikan nian. Ami haree ita-nia fatin be ita halo konservasaun ne'e, ami haree kapás i impaktu di'ak ba ita-nia peskadór tanba momentu ne'e husik tiha la to'o fulan ida ami haree ikan barak mai, liuliu ba ikan samber ho ikan kombon sira-ne'e mai, depois sira kaer iha ninin. Sira la bá fali dook, kaer ikan dook iha sorin ne'ebá, mas sira besik-besik ona. Ita haree sira uza mina litru 5 mós, sira bele kaer ikan barak ona. Depois la la'o dook ona. Tanba ikan komesa mai tolun iha fatin ne'e, área ne'ebé maka ita bá halo protesaun ne'e. Komesa ikan tama barak. Depois sira mós hatene ita-nia regulamentu suku nian be sira la kaer iha laran, maibé sira kaer husi be área ne'ebé maka ita halo markasaun. I depois, parte sorin mai mós ita haree. Ikan la'ós, ikan samber ho ikan kombon sira-ne'e de'it, mas ikan seluk, ikan kamera sira-ne'e mós komesa mai barak ona. Hanesan ikan kakatua sira. Ami haree realidade tanba iha portu, sira be, peskadór sira be baibain bá halimar iha ne'ebá, sira husik ai, ne'e mós kona ikan barak ona. Hanesan ikan cumi mós kona barak ona. Ida-ne'e. Ne'ebé ami haree rezultadu kapás la halimar. Se bele ita halo kontinuasaun, labele iha fatin ida-ne'e de'it, mas bele ita halo iha fatin seluk. Tanba ida hanesan ne'e, hanesan fundus ba ita-nian. Ya, ita-nian. Tanba ita haree kapás i ninia benefísiu ne'e boot tebetebes. I ita haree di'ak, ya. Di'ak liu halo hanesan ne'e duké ita hanesan halo proteje, maibé ita la halo regulamentus, ita hanesan ko'alia de'it, maibé la halo hanesan ne'e, onin saja. Ninia be rezultadu di'ak la halimar tanba foin daudauk be saida, ikan tama iha be fatin área konservasaun, depois ita-nia peskadór kaer iha dook husi zona ne'e. Hetan barak la halimar. Kuaze iha besik tonelada 1 karik. Tanba parte husi Lautém, husi Lospalos, sira hanesan kompradór sira mai hola, to'o dadeer-saan ne'e. Ne'e realidade. Sira kilo ida 1 dolar hanesan ne'e.